Horas marihita, salut na kadamang do dainang, na honglong hami di baga sa Tuhan Yesus Kristus di dia pehita maringana di apala partikyanon. Tapasada roha do pikrata, lah marsar do hatan ni Tuhan martanya kita. Mauliate mau pasar nami Tuhan ali di bata nami di bata Jehovah. Disudi dengan di basam asini roham na totong ni lehom tu bagasa ngolu nami. Mangidu hami Tuhan asa dongani jala urupi hami di bagasan parsalan nami. Talumobi dinalaho tumayon hatami hami. Muliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Dihita kadamang do dainang hata ni Tuhan na manopot dita mamakuling hita di bagasan parsarata dia pala partikyanon. Dia mesen buku perpasalmen bidu sada ayat sada rode ono asa tajaha odo hata nitu hatta. Martua mahalak na soolo manghutun tahin niya kaparjahat. Jala na soolo jong tudalan niya kapardosa. Jala na soolo sahudula doaka pangarhei. Saya pating ni Jehovah do lomo ni rohana. Jala sa ido dipikir rohana arian do hoborngin. Songon haudo ibana na sinua di topi di batang aik nama parbuehon parbuena di hajupangan di tikina bulung nape dan olo malos jala sudi naniulana majadi do alai dang songoni anggo pangalaw niya kaparjahat songon orbuk na hinabakon niya lugudo nasida di bahani dang mana akka parjahati maradok pun parhuman mana tarbain akka pardosa jong diluhutan nyaka natigor roha adita da Jehovah do dalan nyaka natigor rohai alai matua lah lonong do anggudalan nyaka parjahat ido saham dihita salut na kadamang do dainang na hinalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus molo disukut tuhita di bagasan partikyanon dia do natapilit di bagasan parngoluon hatuaw do manang akeragam hasusaan pasti satulog do hita mamilit hatuaw ido nata parsita ido nata hiri ido nata tanyakon asa totong diliod debatanya tuhita akka hatuaw ni alenda mang dainang buhado bahenot pa asa gabi julma na martua hita di bagasan parngolu di bagasan Tuhan tu ragam do mungkin nang akka alusta adong manamadokon asa gabejol manamartua ikototong martangiya adong mamusenang namadoko mungkin asa gabejol manamartua ikon hot di bagasan akka haporsiaw jala ahape akka lusta na somarhalo tulomo ni rohani di batang dinggan dosa alay namang gayon na nalonga di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Molo disuko mo sa nang tuhita. Sarupa do hira-hira, jolma na martua di bagasan pardagingon, do jolma na martua di bagasan Tuhan. Totu perlu ribangata malaman na. Dang sarupa. Molo jolma na martua di bagasan pardagingon, jo do tadok kon akka ismay, akka namora. Akan nasangap, akan nagabi, akan jelma parpangkat. Molo akka jelma na susah di pardagingon, akka jelma na pugos, akka pangula, molo di bagasan pardagingon dang jelma na martua. Alay molo di bagasan Tuhan, sudinang do jelma bu martua. Namora pe bodo gabi jelma na martua. Na pugos pe bodo gabi jelma na martua.
naso margelo pe di bagasan akka pardagingon bodo gabi jelma na martua. Nah dihita kadamang do dainang nalonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan terpuk jamita nasahat tuhita dia pala partikyanon. Tung masa tak kasih tutudo di pasahat buku perpesalme bidusada ayat sada saat wai onomon dua rumang ni bagasan parngolo ni hajal mau. Na parjolo mai rumang na parjolo ima jolma na martua na di bagasan Tuhan. Jala rumang na paduahon ima jolma si parjahat na mago ala niya kahajahaton. Nah rumang ni na parjolo on akka jolma na martua na di bagasan Tuhan disoma akka jolma na pugos po. Alini akka damang do day na nalonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Diturpuk jami taon tumasa takas do didok tuhita ganuk marsada-sada martua mahalak naso olo manghutot tahin nya kaparjahat jalan naso olo jongjong tudalan nya kapardosa jalan naso olo sahudula doa kapangarehi. Maka entah seperti apapun kehidupan dan situasi hidup kita, entah kita kaya atau miskin, entah kita orang berpendidikan atau orang yang tidak berpendidikan, selama kita tidak mau berdiri atau selama kita tidak mau berkompromi dengan segala kejahatan, maka kita gabi jelma na martua. Sudina kita dakolang gabi padita sa gabi jelma na martua. Dan gabi situa. Alay nasa jolma na jongjong di bagasan akka lomo ni rohani di bata na susahud dula do akka parjahat ido akka jolma na martua di bagasan Tuhan. Bukan situasi perekonomian yang menentukan orang gabi martua atau berbahagia, tetapi ketika engkau mampu berdiri dalam kebenaran songon hatan di Tuhanon hodo na gabi jolma na martua. Jolma na martua musenang nama kalomon akka patik ni di bata. Di patudus maka jolma na martuai ima songon hau na sinua di topi ni batang aek na totong maparbue dan olo malos bulungna. Nomor 8 entah seperti apapun situasi yang dia hadapi, tetapi dia tetap bisa menjadi berkat. Ima lapatan akka jolma na martua na songon na dia dapat tuluhon. Alai anggo akka parjahat yang manginang. Didok doso ngonima na diayat opati sahat tuai palimahon. Alai anggo akka parjahat songon orbuk na hinabakon niya lugu dasida. Lapatan na dang adong si ingotos yan nasida. Dang adong si putihon. Sato kita riri nasida cormahago dosalhu. Dang manotong akan ngulu niya kaparjahan. Jala mulu di bagasan ayat palimahon. Dang manahan hudul doaka partigor. Alai di bagasan ayat panot pumusen yang dokon. Di batape maboto do dia kajolma partigor parjahan. Artinya di hadapan Allah tidak ada yang tersembunyi. Mungkin di tonga-tonga di bagasan parmulut ta si sonare na manginang maoldo berengota maoldo ima tadok ibana na martua di bagasan Tuhan manang daw. Sering sekali kita pikirkan ketika orang-orang itu rajin memberi ke gereja, dap akan napinarsit tani rohana, itu akan jelma na martua. Akhirna aha manginang, akhirna tubuh ma akka pangapiano di bagasan parngoluang. Ale diadupan ni debata, dangadong nahuli. Takas do dibereng debata, sahat tu bagasan rohat. Manusia tidak boleh membedakan. Manusia tidak boleh memilih. Manusia tidak boleh melihat. Tetapi Allah debata dibereng do akka isi jujul masih partigor nama jakon lomoni rohani debata dohot akka jolma na so partigor na jongjong diaka luhutan di parjahan. Dihita akadamang do dainang na hinolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus.
Hobarto janna sahat tuhita nami patupa dia pala partikenon martua maakka si partikor. Songo dia dojol mana martua mana akka si partikor. Na parjolo sahali halak na martua ima na soolo mangyuton tahay nyaka parjahat. Saulak na jol mana martua halak na martua ima na soolo mangyuton tahay nyaka parjahat. Dia tidak mau berkompromi dengan segala kejahatan apapun situasi dan apapun kondisinya. Maka ketika engkau ditiki hita bojongjong di bagasan akka hati gorang, nampe akka humaliangta. Istilahnya sonari di negara tonna tahaolongyon ada ngidok kenima korupsi berjemaah, manang korupsi terstruktur yang artinya semuanya terkontaminasi di sana. Alai molo akka jol mana martua di bagasan tukan, hok doi mana di bagasan hati gorang. Dia tidak mau berkompromi dengan kejahatan. Dia tidak mau ibaratnya membenarkan dirinya untuk melakukan kejahatan. Manang situasi ini parmulona dinggar, manang situasi parmulona dah. Tapi dia tetap berdiri di dalam kebenaran firman Tuhan. Ima akka jol mana martua. Na padua damang dainang nelongan di bagasan tuata Yesus Kristus. Halak na martua, ima na makalamohon akka patik ni debata. Ado patik di debata. Pangaripunan ni patik ni debata. So naidok ko di buku di si Matius. Hahologi ma Tuhan debatam. Siya nasa roha do pikiram do siya nasa goko. Jala patik. Nasa rubang do patiki. Hahologi ma do kamu jelma. Jadi akka jelma na martua ima na mangulan akka patik ni debata. Dia mampu mengasihi Allah dengan baik. Dia mampu mengasihi sesamanya dengan baik. Ketika dia mampu melakukan semuanya itu. Dan di jelma na martua may mana manginang. Dan paida ida bohibe. Alay, hot ibana mana mangulang akka patik ni debata ibana. Di bagasan parngulon na. Berarti dan adong akka hosom di bagasan akka nguluna. Dan adong akka elak di bagasan akka nguluna. Alay sa totong ibana. Mangulahon akka patik ni debata. Napatuluhon. Halak na martua. Ima halak na hot di bagasan hasit tongan. Dan sahudula do akka pardosa. Jala dan sahudula do akka pangrehe. O majelma na martua manginang. Dan sahudula do akka pardosa. Ngunang songona na manginang. Songona jojo imata doko di hatabatak. Eme namasa di gagak rusa. Ah namasa imana taula. Dan adok ipolani di bagasan parngulon. Berarti molodongat ta mangulan akan aja dok ma hita mangulan aja. Molodongat ta manako ga bedok ma hita manako. Alai mola akajong mana martua. Dia tidak pernah dipengaruhi oleh situasi, oleh kondisi. Alai justru ibana mempengaruhi situasi dan kondisi. Lapatan na songod dia. Lapatan na molo tumpe akka humaliang na. Maunan akka hajahatan. Dan gabido imana maunan akka hajahatan. Alai say totong do ibana patuduhon akka holong ni roha. Asa adong hamubaw di akka hajahaton na adon. Dihita akka damang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Didok do musena akka jelma na martua songon dari bagasan ni mait patuluhoni songon hau na sinua di topi ni batang air. Nomor lapatan amanginang berarti hal na martua ikon songon hau do ibana totong marparbue totong ibana gabi pasu-pasu. Entah dia dalam keadaan baik atau dalam keadaan buruk, tetapi kehidupannya mencerminkan yang diinginkan oleh Tuhan. Alai ngoluna totong ibana gabi pasu-pasu mari pola tuak kahumalyangna. Udang no sonari na manginang dihita di bagasan nakahaporsyo di dokma ik molunga mamora au baru pebuya gabi pasu-pasu tuak kahumalyangku urupya kena somargelno. Ale ukur mamora songon dia jujur dan taboto. Alana tabba maka artan lo kana asik.
tong dodang patu pe mana ka pangurupio. Alai akka jolma na martua di bagasa tuka. Dia tetap bisa menjadi berkat dalam keadaan titik terendah sekalipun di dalam kehidupannya. Dia mampu menjadi berkat. Yang artinya Bapak Ibu secara sederhana kami mau katakan, orang yang berbahagia itu orang yang mau bersyukur atas segala yang dia miliki. Alainya jujur kita manginang tubuh dua kapangapiano di bagasan kapangoluan. Dihita akadamang deinang. Nah hinolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Nah parpudi sehali adong may masada carita. Adong ma sada namorado imasada napogos. Napogoson hitung-hitungan na secara pardagingon. Di sada tiki namoraon di pasai mana maka sumbangan na tu gereja. Dibangun mana dalan, di pasai mana kasumbangan tu gereja. Jela kampanye mamu sedang ibadah do imana ma au neng anggota dewan do musenang ninna. Jadi studi nang ma salut do na moral. Alay na pogoson say paruhan imana ma. Dibering imana ma tabu ni na moral nate. Nah Roma imana pogoson tu jolo ni paddita. Dido imana ma tu paddita. Amang paddita tabune ate gabi jel manamora. Boy mangurupi boy do kana asi. Tuanay na sidate ni. Roma padditai didok masomono. Amang dang nyaktik amang dihapogosod ni amang pebudo amang martua ni na padditai. Bukado benok ko amang paddita. Gabi jel manamartua. Nguluk ko pe hari Kamis do. Di lulu sebenari habis musim nang ima di botarin. Ala di dok ko ni mapadita oma. Amang di bagasan hapo gusumi hado mamanakku. Daw. Di bagasan hapo gusumi hado ama mangototoi. Daw. Di bagasan hapo gusumi hado amang gabi adong roka. Nang mabu akartan hal. Daw. Wasa dan dulon amang, tapi pugos do amang. Cukup paditay ma. Mabiaraw tutuhan ni. Roma imamang paditay do ma. Sa sitong na amang. Di baga sa nakapartot diyo amang do jol manamartua. Basa dohonon niya amang songoni. Ana nabuy amang kok di baga sa hati goran ni di mata. Mardalam mapartikyan. Tartakuk ma namorang. Kasus korupsi. Di penjara mahalis masudina akarta. Roma musenang jol manapugoson ni matu adupan ni padita. Amang padita ngiri ate ima hal amang sianui hape burjudo malian ni matu akagereya ni. Roma hameda ko padita. Song nahudok kun nakani narahiyama jol manamartua ima jol manahok di bagasan lomoni rohani di mata. Maka Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus. Ini menjadi sebuah pelajaran berharga bagi kita. Karena sering sekali nguluta sa juk do tadokon akka jul mana martua akka jul mana mora. Ale dak iya mangina. Ale akka jul mana martua na hok do di bagasan akka hati korang di mata. Maka semuanya sesungguhnya kita menjadi orang yang berbahagia, menjadi orang yang bersukacita. Kenapa? Karena sesungguhnya Kristus sudah menebus kita, sudah menyelamatkan kita, sudah mengangkat kehidupan kita. Tujuannya daripada Kristus menebus dan menyelamatkan kita. Asa gabi jul manamartua do hita mangina. Asa unang gabi di ela-ela portibiok kita. Asa unang gabi di ela-ela akka hadina kapardagingon. Ale asa buy do saluk na hita. Mangurom hadiriot ta. Dan mangulang akka hajahato. Mula boy nunga taulah ni saluk na kamanginang. Gabi jol manamartua mahita di bakasan pargolono. Ketika Kristus hidup di dalam kehidupanmu, ketika Kristus mengendalikan seluruh hidupmu, ketika Kristus engkau jadikan menjadi pedoman di dalam kehidupanmu, di tengah-tengah rumah tanggamu, di salukna akka ulaumu, gabi jol manamartua maho. Alana hatan itu hapeta kas do di dokon Tuhan Yesus Kristus, martua mana pogos.
Jala martua mamusena moliloka di bagasan ni mabidu Matius 5 ayat sadar taparoha maju mangina o makajun mana martua. Ngadido ima Yesus Kristus. Martua mana pogos todi ay dinasida do harajan banwa kica. Martua mana marsa ay siapulo do nasida. Martua mana labo roha ay teno nasida do tamon. Martua mana mawas malemi da hati gorak ay pabusur do nasida. Martua mana asiroha ay sia-sia do nasida. Martua mana pinaburu-buru ni hala alanya hati goran ay dinasida do harajan banwa kica. Dak adong giso di dok ke martua mana mora, martua maparpangka, martua maaka jenderal daki di dok amangina. Alai saluhut naon moloi ma dihokom sudena, disederhanakan semuanya. Orang-orang yang berbahagia adalah orang yang tetap berdiri di dalam kebenaran firman Tuhan, entah apapun situasi di dalam kehidupannya. Amin, martanya kita. Moliati mau pasarwa nami tuho ali di bata nami di bata Jehovah disudi dengan di basam asini roham atau tong dilihom butuh bagasam pedunani. Moliati Tuhan nungaga bijol mana martua kami tutu di beko. Ajari kami Tuhan asa totok kami hok di bagasan nak hati goran nami. Asa unang gabi hulau kami kahajahaton monotung peparing akan pedunani. Moliati madiho di bata nami di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan Yesus totong mangaramoti jala mamasu-masu hita salhutna.